Atraktiivse linnaruumi arendamisele esitati 492 ideed. Rahvahääletusele läheb 149 ettepanekut. Näiteks soovitakse värvida koledad seinad ilusaks ning rajada droonilennu õpperada. Tosina aasta pärast peaks pool Tallinnas tegema oma igapäevased sõidud ühistranspordiga. Üks võiks olla seal kuskil vana Pääskülas, kus on täna tegelikult laageri raudteejaam ja on ka tegelikult kaugliini ja maakonnaliini peatused ja tegelikult toimibki täna juba natukene sellise ümberistumise sõlmen. Tere õhtust! Esmaspäev 20. november eetris Tallinna uudised. Täna algas Tallinna järgmise aasta kaasava eelarve rahvahääletus. Kuni 3. detsembrini saavad kõik tallinlased anda oma hääle kahe kõige meelepärasema idee toetuseks. Tulemuste elluviimiseks on kavandatud 1 000 000 eurot. Arvestades, et meil oli kokku 492 ideed, siis tõesti oli igasuguseid ideid, oli ka ulmevaldkonda kuuluvaid ideid alates Tallinna metroost kuni katusse peal kohal kõrguvate teedeni, kus saaksid kõik jalutada. Seekord läheb rahvahääletusele 149 ettepanekut. Sõelale jäänud ideed koos kirjeldusega on tutvumiseks väljas veebilehel. Väga populaarsed olid sellel aastal igasugused ideed, mis olid seotud istumise ja pinkidega. Rohkem pinke linnaruumi võiks öelda on selline hüüdlause, mis seda aastat nagu valgustab. Aga samamoodi väga palju paluti lastele mänguväljakuid, mänguväljakute parandamist. Diskgolfirajad on väga populaarsed, koerteväljakud ja igasugused sellised asjad, mis muudavad inimese viibimise linnaruumis mugavamaks. Näiteks joogiveekraanid on jätkuvalt populaarsed. Linnaosadest oli kõige aktiivsem Nõmme. Sealt tuli 105 ettepanekut. Järgnesid Kesklinn 102, Lasnamäe 60, Mustamäe 48, Põhja-Tallinn 55, Kristiine 46, Haabersti 40 ja Pirita 35 ideega. Ma olen kindel, et see on võimalik just tänu sellele, et inimesed näevad, et nendest ideedest, nende ettepanekutest midagi sõltub ja tõepoolest on võimalik ka neid ettepanekuid realiseerida. Ja kui sõnal ja arvamusel on jõud, siis on ka motivatsioon seda jõudu kasutada. Endale meelepäraseid projekte saavad linlased toetada kuni 3. detsembrini toimuval avalikul hääletusel. Tallinna liikuvuskavas on tähtsal kohal ühistransport. 2035. aastaks tahab linn, et pooled elanikud sõidaks oma sihtkohta ühissõidukiga. Selleks tuleb luua mugavad sõlmjaamad, mis ühendaks rongi- ja kaugliini bussid linnatranspordiga. Ühistranspordi sõlmjaamadest on Tallinnas valmimas ülemiste jaam Rail Baltica terminali juurde. Siia tulevad nii rongid eeldatavalt ka maaliinide bussid, tramm kui linnaliini bussid. Me plaanimegi süsteemsemalt hakata käsitlema neid kohti, kus inimesed istuvad ümber kas erinevate ühistranspordi liikide vahel või siis näiteks ühistranspordi pealt eraauto peale, eraauto pealt näiteks ratta peale, või siis koguni rendiauto või mõne teise transportiliigi peale. Kuigi Vanasadama trammiliin alles valmib, mõeldakse juba uute liinide peale. Kas Koplist Pelguranda, Liivalaia trammitee Tartu maanteelt Kristiine liiklussõlmeni või Järve trammitee Tondilt Järve keskuseni. Sõlmjaamad võiks loogiliselt asuda linna servades, kuhu tulevad nii rongid kui maaliini bussid sisse. Nad olekski selliste suuremate sissesõiduteede ääres, eks ole kuskil seal linna piiri lähedal või seal aladel. Selline kolmas suur maante, mis meil on ju Pärnu maante ja Pärnu maantega on ka ju räägitud kahest võimalikust variandist. Üks võiks olla seal kuskil vana Pääskülas, kus on täna tegelikult laageri raudteejaam ja on ka tegelikult kaugliini ja maakonnaliini peatused ja tegelikult toimibki täna juba natukene sellise ümberistumise sõlmenud. Esi küll ühtegi sellist mugavat rajatisse, millega ootamiseks ei ole. Sõlmjaama põhimõtteks on erinevate transportiliikide koond ühte kohta. Ta pakub maksimaalselt erinevaid teenuseid, nagu näiteks lühirent, mikromobiilsus, pakeautomaadid ja takso. Seal peaks olema piisav arv jalgrataste parkimiskohti, piisavalt istekohti, ootekojad, piletiautomaadid. Mõned ju toimivad nii vena, et me ei saa öelda, et neid liikumiskeskusi või sellised ümberistumissõlme on täpselt nii palju, kui me nüüd praegu räägime. Et suurem osa ju linna või linna lähiala raudtejaamadest toimivad ka ju sellistena juba, kui vaadata, mis moodi pargi ja reisi värksel toimib.
Eraldi on välja toodud ka ümberistumispeatused. Nendeks on näiteks Lepistiku peatus, Pirita keskus, Mustakivi keskus ja mitmed teised. Kesklinna ettevõtted, mida on mõjutanud suuremahulised teetööd, saavad reklaamimaksust edaspidi 50% alla. Soodustus kehtib terve selle aja, kui ettevõtte tegevuskoha juures olevad tänavad töös on ja veel ka 3 kuud peale tänavate avamist. Ettevõtete jaoks pole Tallinnas keerulisemat kohta olnud viimase aasta jooksul kui meie südalinn rohkete ehitustöödega. Kõik ettevõtjad, kes tegutsevad nende teelõikude ligiduses, saavad nüüd linnalt osta reklaampinda poole soodsamalt. Meie näiteks Viru keskusena oleme väga suur reklaamimaksu maksja. See moodustab märkimisväärse osa meie reklaami eelarvest. Mingi hetk oli nagu kurb maksta reklaamimaksu pindade eest, kui sa ei saa isegi oma reklaamikandjaid vahetada, sellepärast, et tänavat ei ole, rääkimata sellest, et see liiklust ei ole. Edaspidi kehtiv reklaami hind 50%-lise soodustusega toob mõistagi rahaliselt rohkem kasu eelkõige suurematele tegijatele. Siiski ka pisematele äridele pakub meede võimalust end poole soodsamalt nähtavaks teha. Reklaami soodustust saavad taotleda kõik Tallinna ettevõtjad, kelle tegevuskoha ligiduses on olnud tänavad ehitustööde tõttu suletud 6 kuud jutti või aasta jooksul 6 kuud. Soodustust saavad ka ettevõtjad, kelle tegevust enam teetööd ei mõjuta, kuid on tugevalt mõjutanud selle aasta jooksul. Siin kohal olgugi näiteks toodud ärid Jõe ja Pronksi tänavatel. See sulgemine, mis sel suvel on olnud, ei ole ka viimane, et neid kindlasti tuleb veel. Ja see ka pakutud soodustus hetkel ei ole ainult olemasoleva sulgemise puhul, vaid ka edaspidiste sulgemistele ette nähtud. Ja peale sulgemist me võimaldame lisaks 3 kuud seda soodustust kasutada, et toetada ettevõtja siis taas avamist ja käivete ja kliendibaasi taastamist. Lisaks kavandab linn klientide kesklinna tagasitoomiseks käivitada ka jaanuari lõpuni kestvat teavituskampaaniat, mis tutvustab järk-järgult avanevat uut kesklinna linnaruumi. Käimas on üle-euroopaline HIV-testimisnädal. Kõik seksuaalselt aktiivsed inimesed võiksid aegajalt end lasta kontrollida, eriti peale juhuslikku seksuaalkontakti. Testimine on tasuta ning anonyymne. Õnneks näitab HIV-i nakatumine Eestis mõningast langustrendi. Näiteks 2014. aastal registreeriti 291 nakatumist, mullu 250. Tallinnas oli neist paraku lõviosa 159 juhtumit. Halvimate senaariumite järgi on umbes 40% neid, kellel HIV-positiivne on tuvastamata. Ja sel nädalal on HIV-testimise nädal, see on täiesti anonyymne, nii et teeme selle siin ära. Paraku on nii, et kui patsiendi test osutub positiivseks, on diagnoosi saanul õigus end mitte arvele võtta ning kuna testimine on anonyymne, ei jää haige isikust märki maha. Kui aga HIV-positiivse staatusega inimene alustab ravi, on HIV tänase meditsiini arengu tingimustes ravimitega kontrollitav. See on krooniline haigus ja kui inimene jälgimisel võtab korralikult ARV-ravim, kõik on kontrolli all, siis võib elada nii palju, kui ta elab. See ei ole praegu surnuv haigus. HIV on pikaajaline, aeglaselt süvenev infektsioon, mis enamasti endast märku ei anna ega põhjusta mingeid kaebusi. Seetõttu võiks iga seksuaalselt aktiivne inimene enda aegalt testida lasta, eriti peale kaitsmata vahekorda. Test tuleks teha veeniverest 6 aja pärast ning kiirtest 3 kuud peale seksuaalkontakti. Kui inimestel uued suhed, siis kontrollige ennast. Mõlemad minge kuskele testima. Usaldus on usaldus, aga kui inimene võib-olla ei tee oma HIV-staatust, siis kui kontrollite ennast, siis väga tore. HIV-kiirtest on anonyymne ning selle tegemine on tasuta. Käesoleval HIV-testimisnädalal on täiendavalt võimalik testida Lasnamäe tervisemaja Penu apteegis teisipäeva ja neljapäeva õhtutel kella 6:30-7. Igal ajal on võimalik testida Tallinnas, Lääne-Tallinna keskhaigla nakkuskliiniku polikliinikus tööpäevadel kella 8:00. Rohkem infot testimisvõimaluste kohta leiab aadressilt hiv.ee. Tänasest saavad Tallinna elanikud linna jäätmejaamadesse suur jäätmeid tasuta ära anda. Korraga võetakse ühelt elanikult tasuta vastu kuni 3 ruutmeetrit suur jäätmeid. Isiku tuvastamiseks tuleb kaasa võtta ID-kaart või juhiluba. Kampaania kestab selle nädala lõpuni. Lisaks Mustamäe ja Lasnamäe uisuparkidele on nüüd avatud ka Vanalinna ja Nõmme uisupark. Liuväljakutel saavad pealinna koolid jätkuvalt korraldada tasuta liikumistunde.
Tasuta külastusvõimalused on ette nähtud ka seenioritele. Mati Undi 80. sünniaastapäeva eel otsustas Tallinna linn osta ära seni ajutisel pinnal tegutsenud Mati Undi muuseumi ruumid ning tagada seega kirjaniku muuseumile püsiv kodu. Koidula 17 on maja, kus Mati Unt omal ajal elas ning muuseum asukoht just selles majas on igati põhjendatud. Mati Unt elas Kadriorus aastail 1995-2005. Koidula tänava muuseumi kohta võib julgelt öelda, et kirjanik vaatab siin külastajale vastu kirkalt. Punane oli kuidagi Mati Undilik värv, et seda ta kasutas oma lavastustes ja see oli kohe selline tango värv, mis oli Undilik. Nii et kui külastaja Mati Undi muuseumisse tuleb, siis loomulikult Mati Unt vaatab talle siit igalt poolt vastu. Muuseumis on kõik ehe ja siin peegeldub meile vastu Mati Undi kolmanda korruse korter, diivan, portfell, mida kirjanik kandis ja kes tahavad kuulda Mati Undi häält, siis võtad telefoni toru ja sinuga räägibki Mati Unt. Maarja Vaino on Kadrioru muuseumi loomise eest tänulik Tallinna linnale. Ühe muuseumi loomine on erakordne sündmus, millele linn õla alla pani. Minul on nagu väga hea meel, et kõik nüüd abilinnapead ja ka linnapea, kellega ma sellest Mati Undi muuseumi rajamisest rääkisin, said väga hästi aru, et aegajalt selliseid samme tuleb astuda. Ja kuigi see protsess ise oli üsna pikk, siis võib ikkagi öelda, et meil on see linnatoetus olemas olnud. Eraldi väljapane Kundi elust ning loomingust pärindab ajast, kui kirjanik elas veel Mustamäel kolmetoalise paneelmaja korteris. Selle laua taga töötas Mati Unt ja selle trükimasinaga valmisid tema käsikirjad ning see tugitool, mille peal ma istun, on samamoodi ehe Mati Unt oli suur kasside armastaja. Ja kui nüüd vaadata seda selja tuge, siis see on kasside poolt ära kriibitud. Nüüd kui ollakse ruumide omanik, on eesmärk kujundada tulevikus ajutisest väljapanekust põhjalik püsiekspositsioon koos uurimiskeskusega. Samamoodi teha haridusprogramme, raamatuesitlusi, ühesõnaga tegeleda kõikide asjadega, millega muuseumid tänapäeval tegelevad. Koidura tänava ruumid võimaldavad tagada mängulisuse, kus külastaja saab Mati Undi isiku ning tema loomingu kohta huvitavat infot. Omajagu innustab külastama Mati Undi kohta ilmunud biograafia, millele on oodata lisatrükki. Kui Lõuna-Eestis oli täna hommikul lumi maas ja Otepääl algas lumetootmine, siis Tallinnas on maa veel paljas. Millal aga on oodata siia poole lumesadu, vaatame kohe lähipäevade ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm, vastu hommikud sajab vähest lund. Külma tuleb -3 kuni -5 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm, ajuti sajab vähest lund ja lörtsi ning õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Ööl vastu kolmapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, -kraade tuleb 7 kuni 9. Kolmapäeva päeval pilvisus tiheneb ja suureneb jäite oht. Puhub lõuna ja kagutuul, õhtul puhanguti 18 meetrit sekundis ning külma on -2 kuni -4 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab, on jäite oht. Õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Neljapäeva päeval on ilm pilves, sajab lörtsi ja vihma, püsib jäite oht. Õhutemperatuur tõuseb +2 kraadini. Tänaseks kõik. Meie lugusid saate ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtume homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!